Recientemente, Lady Olaf Baden-Powell Scouts di Pos Chiquito celebra nan di 10 aniversario. Ariba e dia aki varios miembro bou di e rango di kabouter a ricibi e honor di bira un padvinder. E grupo di scout aki ta enfoca ariba e mucha muhernan hoben den area di Pos Chiquito cu ta ricibi e guia pa bira lidernan den nos comunidad. Ku un biaha mas, manera mi a menshoná den e presentashon pa e grupo aki, ku ta apoyá mayornan, ta apoyá edukadornan, ta apoyá nos komunidat den krea lidernan, den e kaso aki damanan lidernan den nos sosiedat, ta siña e hóbennan aki otro talentonan, ta siña e hóbennan aki forma nan karakter. Pero tambe di desaroyá sierto talentonan ku bo no ta haya por ehèmpel na skol. Pa tal motibu awe nos ke felisitá e organisashon aki ku e trabou grandi ku nan ta bin ta hasi a base voluntario. Tur djasabra i awor aki selebrando awe, den e kaso aki dies aña aki nan na Pos Chikito. Pero organisashon ya eksistiendo pa 70 aña, mas di 70 aña aki nan na Aruba. Un biaha mas ta trabounan grandi ku nos komunidat ta hasi. Takes a community to raise a child, esei ta e lema masha konosí mes den mundo i den e kaso aki esaki ta bibo ehèmpel di djele. Personanan ku a base voluntario ta dediká tempu na kria hóbennan ku no ta nan propio yunan. Miembronan di Lady Olaf Baden Powell Scouts ta duna di konosé ku komo miembro bo ta siña kon pa komuniká ku otro i ademas ta siña disiplina tambe. Tin un meta pa logra na 2017 nos full membership di nos organisashon mundial ku ta World Association for Girl Guides and Girl Scouts. I esei ta enserá tambe hopi tarea ku bo tin ku bai kumpli kuné i dor di esei mi tempu ta bira mas limitá pa grupo. I p'esei mi ta pasa e e puesto pa otro lidernan mas hóben ku mi ku por sigui hasi e trabou na manera debe ser. Un di e tareanan ku mester kumpli kuné ta pa krese den miembresia i ademas mantené esnan eksistente. A tuma nota ku hopi di e muchanan no ta keda pa un tempu hopi largu.